музыка алып тағай кете. Эфирге тына дорғон. Өте күйінен сағам сере, бүгін середі, оны боларын көрдік тұғына дұрған өлетен сағалдыр. Студияға өлелік әлдебі дұтатшылар Марина Пермякова, Иван Тарасов, звука режиссер бұд Михаил Әврістев. Өте күйінен күнді бігіз тәтшер бет, көрәтшілер бет. Бүгін бігі бейрі бітігер ұлы тоя ұлжытты тиен кәлі эстрада рығыта Айса. Айса түкеге. Онна же күнде доттор бүгүн оттон беги кини толорутуга эме боларын курдук. Түөт ырыны истехпет, ылжыппыт белем. Бега музыканы бүгүн баянга Никенти Готосов, клавишный инструментга Егор Ефимов. Бастан ырыттан халыбыт тута. Чамар Дината Хранистин Астывыт, Степан Васильев мелодия тыгар, Айса Толару тыгар, Берта Хараны тивит. Жаля, ты надо хуаны исте кара олорогу, дюгин болана бу середага бүгэ пилге, мегеде. Аражия так калу бут? Аражия так хабут, югэс бүгэтнан. Музыкан абдэс хатылывыт, клавишин инструменга Егор Ефимов, баянга Иннокентий Готовсов.
Айса толору ата Айталина Сидалищева ден, тон Айса ден, дже кахангаттан буманнық аттанан эстрадаға тиен кәрбеккені? Ага, эсэта гүліте кәхінен, бу апын, мен бу фамилия бұттан Сидалищева, онна апыттан Айталина ден апыттан қолбан, бастықы атым Айдентан ұлылар, онна фамилия бұн, онна апын қолбан бігін бұраннар Айса ден. Мен Аркадий Михайлович Алексеев дайыр сақалар студиятығар сырыттықпына кене ат бер бітен некте. Аркадий Михайлович бәді? Бәді бер бітен. Әнінде ден аттын алан деп бітен. Ана тұн, бәм тұн бастан істәт тағаны тұттатыны хөбілі әбітім. Меха қадар бәбір басар көрдік, оныттың білеген Айса Сидалищева ден атынан холынан бұқтын ұлды тойы әджабын. Эти қағаңғыттан ән дайыр сақаларға кербеккене, онына қайда қонны кербеккене? Кетігінші 12 сыллаққа отчыларға театр эстрады ұлла әдір састен Аркадий Михайлович Алексеев атына конкурс боларады көрек. Ол онына ұлғандық ұлла батақ еніғы бұн мен асқолағы берін әджамын еген. Жебетіге әреген мәні ұлыр әтіп бұлады. Оның қайдары білер адияна неген білер біттерін істен барамын. Кыттан көрерім дөден санаға кәлбеді. Оның ұлғанаттан заявка берем барамын қадар ача бастықы туыра ахан, екіз туыра ахан қадары финалға керін қалбытым. Номинация бұл бұдың бастықы қыттар қылып бар. Ол кәнеттен бері төкін Аркадий Алексеев мен қабиятар ей әджі бұта. Әм бұл ұтың қағыңғыттан ұлығыны, қайды ойдығыны, маңдық ұлығын бағараған домен маңдық дайыр сақалар ден әдір оғалар жарықтыр студиялақпын. Оны ұтың әйгін аны көхіңеттен ұлығын бағарабын, оны ән тоқтеханығыны, жоның егін тоқтелері ден мегеттен вопросы еттаға де. Отын мен әмейін бір ұлық баға ғана бар бұлады. Бүйірін көтін сөбілігін, ол 2012 сылтын алаты кеннер студиялары ғарсыл жар болып бұдым. Олты онша болып бұдды? Отын мәні бірі жарықтанар әтіп бұландың. Ұлыған сұянаға тақсы бұдым ден 2012 әттіға ғым болу. Бастан Айса ден бұ ұрығыт, бәм тұспар ұланан, ол нені білі жон ұрығыты, неген үксел ұғыр тағым де. Әтеген қомысқа күтті бұтым. Ачыларға бір 2-10 әтті ғалаққа Асколон Павлов тұлығар оны мелодия тұғар ардақтен ұрытын сүргітен мен. Бастың сағалатшы біле номинация. Бастың сағалатшы номинация оның күтті бұтым. Бәм қатты жағаны? Бәм төрдім чұрапчы. Чұрапчы болтыға оны әлегігер күнсерін көрбітім. Атак бұланы ұлапы тұтын дойдым, амма болу күрігір. Оны жоным әргем олар олар, оны тұтын сколовым бітер бітім. Оғыс ағам аспыта, ол кенетті маңа жекускеге кәлігім де. Отын тұқ теністі бітім демен бұл Айса ағата ұлыр ден. Ағатын бап бұт ден де чұрапчылар кәпселерін істі бітім. Ағам бұлана әдір дәғыт жаныты білеген дағаны аға, үші бай қолыстақ, бәді ұттамандық, ағаяқ бәді айбыт ұрыалардақ, мен қолы бұрат екен ұрыалардан бір кубалар ден ұрытын ұлығы жұбытым, екі солыс ден ұрынытын әме бәді білі тұлдары неген қаян айбыта. Үші бәді ғылыр, ем бін күтір ұрыт әдір ғыт Әтөбілеген дойдуларыға ғар, онында түбіле концерті әрген ол бұл болар, бұл ұнда импортера түк өқтақ күтігіні ұлар, оныттан ұндық. Бәң тұқ үйрақты әқіне? Бәң бұллана бұл сколовым бітерім барамын, маңның құты ғылу үлінге федералын университетка, нұтшы тұлын онына литературатын салатығар беріне кетбетім, онына үйрім бітім. Үшталдың Үші байды қолу ғыра, бі береме боллағына, ән атындағыны иделяқ боллаққаны ұлдыр тойыр, онында бұ музыкаліне аналы ұйықтыргеген үйеріне бар баттар әді. Оны бейқы бұйыл қастағыны ғылжып келі әріпті. Олақ атын үйіріқті әктер, онында боллағына бәлір баға түрлерінен әтіргілі музыкаліне үйіріқтін ектірам. Оның бәрі баға ғанам әді. Осыны музыкалінің, бұл инструменға оңырға өйеріне еқпін бағарап әді. Өйтені музыкалінің үшерешіға? Үшерешіға. Колюшқа? Эстрадна джазова еделене ден салаға өйеріне. Түй, қағығыда еңна? Аға еқпіт, оңынша бұт. Оңынша? Түйін әбек кетті. Әді? Әбек болар бұл әді. Аға, түйін өйеріне әджабыт. Үксе Еші саларына көтті үші де бісе қабар? Әдер оғылыр. Әдер оғылыр. Асколық әнттен кәлбет оғылыр. Атақ маңдық эстрадаға ең
такалик аттар дип кудуклар да. Алар хаңа алар. Аа, колабыр чүрөп чыттан, дремнеттен инки, электрттен инки телер. Июлина ин аны бидер биде, Марина. Аа, Июлина биде. Аа, аны бидер биде ол эстрадны жазып айтты. Биз сеха бар биде, ол салам. Аа. Тэгин албахтара ха выпускниктара, да те Дарья Лаврова, Блрын Ирина Файрушна бидер биде те. Где именно минсала, бирна хэтер салабын. Вот. Вот это хуячлар ким нега юнна? Эстрадна джазовай динге ким нега хуя телеректи? Специальность путь, ами выпускниктар бэдэрэ. Мигин буллана Эдера Спиридонова Анастасия ден преподаватель ляхпын. Специальность. Параду индивидуальны были занятия лар бар. Фортепиано гами. Уксэ выпускниктар пока бирэта хэджалдар. Эдэрдэр. Кэнники хос салаболу дити, арага деление болу. Kahana halde bu devlet olurlar. Tümü bu yürüyünden her bilevin onluk salabarın. Sen onu olana olsun. Hüde şöyle dedi. Bu cazıvay, estradnay, sala. Bilgi. Kim kora pıtıgar bara. Tateki bir hata orkestr bar. Orkestr hala işte Igor Efimov polar. Bu da diye cazıvay orkestr. O çoğuna. Orkestr gittik. Eniki cılhağın olukun bu muzikanı kıtta. Muzikanı kıtırıttın. Aha. Birutun. Hevestivinden. Ханатым оннатын. Үрәкпин 3 сыл 6 ый. Үрәнек пин дәрәкпин ада. Аха. Толкенеттен ол бехатыры хәтерәдем обакара преподаватель, ген ол рәҗәкте ках, школа ол леха хәйр ках була. Школа ол бака алсын. Әми иделәх булар булган ди. Җәре сөблеген 2 сыравтын истек када. Канны кырыны. А, билеген так, күндәем. Эми толдуман мелодия тыларыгар. Данил Санников матыгыгар. Күндү эмден ырана улайгам. Ярис тиякайын. Бүгүндү нада фонга айса ылдыттыр. Сырды күнэ солунан Tatlı ruhunu bari diyen Anı köğümü gele diyen Atar bütün doyduktan Gündü
Жаргыны доктор, бүгүнкү надар конга айсы кылдытыр. Укурготту биги истечилер. Степан Кустуктан аптыллары, Боры Данил Санников мелодията. Кырдык буккай бүтөптүн. Ага. Биде чөй бүлдөр ырыа буйыл иесила бигерүш бүккай бүтүгер. Мына ондан буллах ыры болур дей кайын. Жо ондан буллаганда мындай кеп биги истечилер бүттүн эгин айсы бүгүтүн катары тетимне эгер дүй эрчимне ырылары. Онну кеңестрат най. Отурата. Отурата анга дей бига бу үрдэлден аттак конкурс бу дегер эмне кытыл бу тагынан баран отту бу манды бүгүн хүдө шүдө эм баяндан ыры толордун отка эң бу даяр хакынлары кыттыгын гостроугар жаңын ыллаукын истивжонда баблок тактырдын үксүлөрү билбеттер болага дей катакадык бу анал үрөк үрүнө жер музыкальный колледжка ону таанан баяндан хүдө шүдө эми толорор иже кайга буллар жылы дей мактал отун же репертуары кепсети кайса бу колобор Жон Серге Хөбүлүр ыраларын титолорогон бихи бораны үгүстер. Раиса Захарова толору тороттон олус сөбүлен истечилер. Онтон ти волчаммар эмиеттон элбах кейлдыры билебит. Маны Сергеттон ти билигин аныгы автордыр толоруларгар энже урата мие бочардах ти курдук. Атын хоус кайскага меллыгын. Тобо автордарын тоо. Авто, ага. Былырын, минутон бир дойдулагы, эме бу сахабыт сиринатон, биллер ырыгыта Милена Борисова, жөгем. Кадере бир күн ылжытты тибиппин кенне, эйе кадер маннык. Аныгылы тетимне, ан эдер булан дидир. Аныгылы тетимне, маннык түрген. Ыры бары болорун хачыгый болот дейдир аны өтүм. Милена бен отун суруяр жогорда хан отун ме хатыг үмүт хуруен бер холонун көрбөк күндө дей мен отун көрдө спиппер. Кадыр өтүргөн байтык олорун эре хуруен кеспиппит. Мелодия тын тылын олок манда нучалы тахна нахалду тахсыбыта. Чугу хама ден ырыны тахардыбыт. Кадыр эме чөтүн өтүргөн байтык оң холунна манда эмекөңө олор Андрей Фёдоров ден олго ыттым аны оолумча 1-2 күн өргүмакка кадыр мен бэм жабагар буткурдук музыкатын ороныта түргөн байтык тиемин записдатыбыт аны радиога бердибит. Онотон кадыр жон хайга болун хин хаңары билин хин ылла деханабыт. Бүнкенне бир үтө күн клипте устук кадын толкуйт атыбыт. Опсенен атын хин мандык жон уже билер ырыда хин бу ырыны лыр кызын хин биллахтыра жону. Ол ханаттан былырын клип устан каяппыт. НБК-га сүрөктө бит, ото YouTube-ка бар. Айсы Чугахама деген келен көрүктөрүн сөп жандар. Айсы Чугахама. Сөп жаргын деп атта vehicle gas токтолго барды. Жабо кантен бу Чугахама деген атта кырын каяндаганы келер түймөк бүтүгер истек бит. Музыка алып тагай кете. Эфирге тына дорогон. Саң холбас футболлақ қытына күнді доғаттар радиоғатын латынларын бүгін беге бері бітігер эстрада әдір ұрығыта айсы ғыл жұттыр. Беге бастықы түхмәққа бұл жон сәргі сөбілән істер ұрығыларын кейін толыру туыр хетті бет. Онтон же бұл салғыны айсыны айсы ден атынан ордық тұн білдер ғымыт деққада ұрығытын істер ұлыру бұд. Чугахама ден Милена Борисова. Тылыгар, она мелодия. Тылыгар мелодия дейм болна. Ага. Но клип бар, үсі бұрыға. Клип ұстыпыт бұдырын. Бұры тақсы бұдығар сайын әтәде. Сайын бер бітім бей бұдырын. Ага, сайын бер бітім болам. Мен опусқа дыремне ауларам мұн радионы. Күн айы радиостер болам. Күні сұпты Чугахама дай Чугахама олық. Ол Чугахама қылыпты. Ады бірі мәнік жан әтерінің бірі бұл ұры пандемия кәмегер қадар әптәқ бай ұры дейін әтәтшілер. Бірі Чугахама балтыра метрі рақ ұрыт мейіттен егінен бірі мәнік күлі әтшілер. Қадар білі тұл... Ата бұрыт әгер бар. Тейчеттен оларын үйерін олар бұл тейчеттен оларын үлелі Қамсық кәмінәк. Білген бейі бұрыны жа тыннақ доғы қолынан істек бі доттор. Әйге үйренмек кеттен тұн құлғақ қатылынарынан радиоға. Жай бұл күді баянның. Баянның онына клавишный инструменға бүгін бейі музыканлар бұта оңын өқтіра. Қаттақ болар өте істек бейімен істелік бі. Thank you.
Айса, чего хама? Бертеха толору была, а лох атын. Бүгін беге истәчер бүттін. Бұрыны ме атынны кестебіттері болу дегені бұл? Олық атын стилі ақыры күдіп болан тағыстады. Нұқ болан тағыстады. Чөй беге музыканнар бұд Егор Ефимов онынай накенте готовца. Саха сәлем бастыңыр ағжетіға тұнна дұрған бүгін беге қа. Бұл жеттір Айса. Айса тұн жыбу ғаңа жыл ұғын өрібілігер. Гастрол бағыты болу ұт болақ көрдіқ бұны Кирилл Матвеевтің сұрыпты бұд. Кирилл Матвеевтің сұрыпты бұд. Оны да ғанан бұ март ұйға бүлі бөлік декке бүлінен, үйе бүлінен, нүрбанан, сұнтарынан. Оны да ғанан мен дойды бар аммаға болу күргетақ сұқтақ бұд, после 8 марта. Оны бұқ бүтуде өліңгі әнәнірі бұд. Гастрол бағыты бұд. Гастрол бағыты бұд. Бұд екен хаджа бұд білеген. Бұд сұтырдағы тағай дуетіна ерге тахар бұд саналар ден. Оны да ғанан ұчылы үреме оңырын тахар бұд. Оны да гастрол бұд ғодырға қалынықта. Бұд саңа жыл кәнеттен мен кәпсәні ғарбұдым көрдік төрдім чүріпчі де. Чүріпчіға бәдігер айылғыға да қамын сөліне концертпін көдірін кәлбеді. Кириллдің еккен әме, Кирилл күттіңіл бұда. Бұтын бұл екке кейі программата қадақ болары, әйге қастырыны те консергетер толыр оғыту, қандар тары керегат ем болады? Қандар тары керегат, тақан бірін үсті өте үрін ұлы бұд бір бұл қатқа. Опсы өттін сөрбе кейгін нөмердақ болады бұд. Балтыра час күрдік, ча час түрді неген күрдік болады. Ол бұл өртіп әкепсі бі таңары бұл деген болады. Оны екке дүйе бұд. Көрәтшілері кітті кәпсеті құтты. Көрәтшілері кітті. Онды кейін бай болады. Көрәтшілері кітті кәпсеті бет. Бұ маңның үрі бұт туғынан, қады бір себеп бұт туғынан. Оны маңның қады гастролу жыр бұтын, оны маңның кәпсеті бет. Екі кейі жыра біле нұчылы таққа компактнайын болады батты? Отын масынаға олырды бұтта. Қолыбыра Кирилл бәті ғытар, бәті масыналаға бар бұт. Бұ білген өлән дейтінді? Бұ үй бүтуді аға өләңі. Өләңі аларан көтің барағыт. Көтіңтақ бүт бұғылақ. Бұты бағар масынынан барық бұт. Бақа оны точынайын әтелік. Кері дойдыңды көрі тарие масынынан да барық. Балдыра сұтқанан айынан келдір бұғылақ. Гастролға жыр қадағы тоқ кейі опытылары маңық. Бастан Аркадий Михайловичтың жанағала аптым болу де. Аркадий Михайловичтың үксе өтім бұқа әрігер олық бардығыр да үджіп бұдым етіқпіне сұспатым болу. Олық ағаяқ бұл, тя абы ек мұма генері декі үджелік біт. Онына тұны те өліқімінен, Ленскайынан, Мирнайынан, бүтінне үджіп біт. Бұл елінің әргет тұн кейеті де бар бәтте, қастығы әметі ұрттақ бітте. Кейін ғанаттық опытырар, онынтан Аркадий Михайлович бәді дағаны ұнырық. Сүбәхі тұндыры күттім бірет дадалақ маңды көбәләрі әтәр, әннік ұлла, бүгін әнтік әң кәт, әннік саңа әргенден ұттан кейін ұрық опытырар. Мен құлыбыра ол әтік әпсән ғарбытым күрдік. Олық ұсколыға ғаджан ең ұлла батақ, ұлған опыта ғоға ғоға кейдәмді кене қа. Бастан өтпірі кене үңірбітігір ұлған ғанадыққан ұлла бұтым деп күрдік. Кенеттен өрімметім әлбәқ, оны кене қатты мұқталым мұңыра соқ болады. Оны тұн салғы қай деке қайыз қалақтық барар бұланын ақыны, өсі қанның ұрай ачылары күтті өлілі әғіне? Бұ үй бүтуді март ғағылыныда сұнтар әдір авторы Надежда Тиханова ден күз ұры бұғырын бер біте меға. Түріпіттер бәрін аллағыры, иәлі ақыға бар. Олғыры мұттан бұл үйбітуді сүріқтен еға. Оны тағанын ұттан бұл ғыққа әлбіқ бұланыр балар. Әметтон маңық айыр кейі көрдікті, деміні плашаткалық бұтына көрдіріқ біттемет бұланыны ғыджа бұт. Тұн пақа әнік кәпсәнер. Клип ұстықпын бағыры бұын бұсайын. Дәйді бар амаға тақсамын. Онтың бұл үріні таларға репертуарын ұстығы қай-қайыз қаулелі қым бағырғаны бәй онына мұнны күріні ұлым әтен дейін кейі қаттары баға ғана алақ бұтты. Баға ғана алақ әрі кәннеке қаттары білі мәнің әтетін үрілер рүйталар бұлады автордар білі нәхелек кәйін олар ұрытын білі бәдірі білі хұруер автордар балылар бұл
рыбу мехабасы ден манык бэм итахпына оттон оңоттора рыбпинере ден ол именно бу стиль мехабарба деген ден мехолохонун нуктоху холбар манык булы гыдырылырлык бунеп манык түргендерлерин бэбин отты манык атын арас арас кайыскага боро болан көрөкпүн багарыбын ол эми тон ондуге мен ады дейханыбын эдер дааны бүлү көрөчүнү истечини тон кайыргына музыканы төштөн музыканы тон лоханны кистебеппин Хепка гына. Отан, сахны кисеп. Сөбүлүр, биле үтүктер деген кене ырылары менен ылдыр инек ырыгы такканда. Опсайнан да сахалар. Опсайна. А, то опса, конечно, биле тохтары көрөбүн ай була дити урку Уитни Хьюстон деген. А, ырылары менен истебин. Алиша Кис деген чөбөрү бар. Ну, чалардан эсте Ани Лора деген ден ырылары менен истебин. Мен тогон не деп кетебин да, там мен мен бак талараччылар билер болам ди. Нахар бак ырыны хиттакына, нахар бак улуулары хиттакына ки ылым барбат толлым бола калар. Олен. Ага ягыс тиханады дидер. Хол Ибрахим кеедүктер ине хем бир мен туремилизмнер энчи бадык оңороллор дине кеедүктө хатан хоргор хаты хиджир болон калган. Жарык курдук. Жарык курдук болон хеп аха. Болон эми хеп булади. Аха. Аха. Улаханды готом мен нар наушин кеде ин хиджим кио бадак. Мен ман бодак пун. Аха. Ханды го бадак пун. Аха. Ыреттан атын тох жартакны тон усан тугун тирегигине болокко. Болокко. Атын тох улаханды го спорт деген жеңе алок биле тох пун. Аха. Тиреге бин хеңер беппин. Юксе билеген атын бу ырынан эре хиджа-хиджан эребин. Бүтүп билдиринг аттан хагалан деп күрдүк. Таңдык болду. Анын уйру хөйрүнө жер болохана, анын ары жарга барабыз. Бирине бин кайгын унуттан бахадыр пока бу хаңа жыл денине, хаңа жыл декеннеттен атып. Хин биле онна мына кыттан, концерттан, эсе бу мартка тубарык путте. Оту пока основной жерге мен типа ырга мере болох жер. Колюшка тегер бягы салагаты тынак догулунан ылдыгы та жазуу эстрадан болгона. Ага пока хогондук. Олох хогта. Пока хог. Просто мандык белемден эбит тох бутугар специальный спитагар эген. А чоны пока белемден нири. Тох оркестр гут тох хух болох. Эх ондук пока ондук хайелик бит аха. Сеп оннотон бу колобор гастрол дейтин, үйөрөх дейтин, ырганан олорабын дейген. Хем бир каз бидди кихи ыргыт сынага таксыргар тас көстүүдөр эме болгомдотун урар ди. Таңагар, хабыгар, бир чөскетигер деп курдук. Ондан эха көмөлөхөр аник стилгерден жоноккунду. Эти капсаны харбудун курдук былырын эти чугухама ден рыбар. Клип устар бар меха бу сахабы терин оттон беллер топ стили ха дедак пен сыпатым болду аха Дмитрий Васильев рыбыда кени хуруян баран оттон мандык образтан орукка эти образтар бын эми бүтүнү бардын кени орбута аха деп баттаган арас өңө кыл розова эген аха ата кени кытаттан үлөлейбин ону таханан Борисова Алла ден эме бу хире оңорор баттак оңорор тон опсен сүбеттерим элбактер Маннык таңын индендер өтөн биле эле тиктере деген жанрда акпын бэмеме туспа. Сценический костюм. Сценический костюмнар бы деген. Санаттык сыргыр төө долгуяганы, онда баягын кайдак настройкаланганы. Кас таксырым айы ынтык долгуяганы маны салыбыры жар болан калыбын. Онотон кадери биленик долгуян долгуян барамын, ханаттык камырымын наоборот оскуя албыкуду болачыбын. Аа, бир жону ин көрөм барамын, кадере чөө бай хиредде, муну чөө бай көрөм алыр буллактан көрөм. Ки кадер ос кыялар наоборот, муну. Муну гына наоборот чөө бай кылган. Мунда эм бир кас бидди арты семи долгу юктак. Ар долгу баккара мен. Аа, аны эрке гүддүк таханы лаап болган дейм бир. Анын аннык. Оттон хим бир кистел болбадак, ырыгыт сынагара алыр болбадак, ыңырга жана меллер. Өгүс ырыгыт. Аха, ол омнук колобура ылыр сынаттан тугардылагы. Атан халбыра тече нучылы тиха корпоратив тарыгынен баха. Жону булу манны көрөнгүн, бу манны кафсета ал хаджар ки күрдү гылдыр булан. Ол аттылар гыр хаджаңын, тенге тахан үнкүлүлөр, хайлар, картыскага төхөлдөрүн. Атан оннолдор чепчеки ду худургуду бетер кенсер кенсер. Меха то наоборот концертка ордук тиганыбын. Сынага туран эрөттүн бэмэн.
Сыны мені де бар. Үлдірім бұдан артық, анта бір жаны күтті қайыр тоқ. Келі кәрі қатысқағай. Қатысқағы түхәлләр, қайырлар, онытын контакт бұлін хачы госполыр бұлады. Концерт көмінді тұран әрәттін бар әйін. Әлбәкі. Мен қот ордық, онды сына тұран үлдірім. Сәп де білген түрді сөрі өте кере қайын, қандығыны толырғыны. Салғылан х Күнді доғыттар бүгін бігі бері бітер эстрада дәр рұғыта айсы ғылжыттата. Манам бері біттіміктен әр айсы еқі бары жүйдіңі өсетігіне бағарапыт. Аныңызғы фирге көрсіққа дере. Әденге болуын.